isandla yenkosi masikhuphe sithandaze amen. Aba Nkosi yamakhosi uNkulunkulu wabantu owangithanda ngingakakwazi ngingakazalwa. Nkosi yamakhosi ngiyacela baba umsebenzi onginike wona ungangehluli esikhathini samanje. AmaNazaretha anyuse kakhulu izinga lokushumela. Bakuzwa nje uqala ukuthi yaphunyula wayibamba. Kunamajaji amakhulu kakhulu akhona la. Noko ke ijaji basumnikeza ukuthi alikhulume lona bese liyehluleka kanti yakwazi ukujaji. Kodwa nje uma ungena lapho kwazi uyakudabukela bangidabukela nje abangasi ukuthi awu wangena bekade kulinywa kangaka ngeviki lendlule uzawudlula ngapha. Nkosi ngicela uNkulunkulu wabantu isibindi singabe isikhulu kodwa ngiyacela novalo lungabi likhulu konke kungilingana kodwa ngingesabi ukushotha ngisho ngikusho kodwa ngikusho ngendlela yakhayo ulimi lwami lungaqini. Ngizawucela ulihle Mathabela cishe sola eduze kwami. Hakubajaswa benkosi enkulu ngingena endabeni esinda kakhulu. Ngingena endabeni yokuthi mawuqala ukhuluma abathi wasiyamthola ubani omunye beseshaya i10 zakhe ngawe wena okhulumayo. Cha bafutha asazani impela nje futhi angiyena umuntu ovama ucinga izono zabanye abantu ngidela ngalezi eziphethe mina. Kodwa bantwana abayincele ayikho into enhle uma umfundisi ukwazi uyihlonipha wena qobo lwakho futhi ungenzi into ongakwazi ukuyenza ungakhulumi la sizokulandela sifike kini sithi uyayenza lento abathi ukhuluma la thothi iphambene nakho kwakuba bazomunye umuntu othi hey athi ngiyolobola kamfundisi bani ibiso akabisa kubulele umfundisi bani uba
uyafa wena edobokile angiyazi lento iqhamukapi lokuthi uma uye emzini wendoda uyothi ngicela ubuhlobo obuhle iqale nje bese kuthi igibele emthini ivale kumlomo konke sekuqondele nawe lo muntu omfuthi uyakhuluma edokeni baba ngicela ubuhlobo obuhle nange seshona endlini ayosogibela nasemthini awubona ihlahla la emzini wakhe gibele emthini wehliswa ngenkulungwane uvale kumlomo hawu anisiyekele bakithi ake niye kwehla emthini anihlale phansi eManazaretha bantwana bahle bayingcele Nkosi yamakhosi ngeke ngaba nenhlanhla ngoJuni angisho ngoba ngiwezile ulotshola ingane zami zaba intathu ngoJuni babele iviko lotshola lapho lotshiwe bengenza isimanga angama umuntu esangwe manje ngicela uhlobo uhle emfana phakathi endlini ngikele ukudla adla ukusanibona eManazaretha ingcwele hawu yajabule nami uvakashele ngabayingcwele sothini la ekhaya sizolobola hayi inkomo engaka nje sekuphelile akuyoshada ayibonga ukuthi awuvanga amen akuyibizo mabe khona abakhwenyana bangasho bantshela azikho ibizo kaHlatshwane ngithe nje mawufuna ukungqokisa ungqokisa ukuthanda wena gqokisa abakhwekazi bakho bakuhloniphe mawahamba la ekhaya bese kuyadlula woza limvoza nguphi umfana lo ube mfana 30 amazwi ahlaniphile 30 uverse 6 funda lehle shesha mathabela unoli mathabela akagijima maye usakhona ulihla kafuni mafunde mathabela 30 izathi izinto embili ngiyicelile kuwe Jehova ungayikhohli kimi ngakafi susa kude namamanga namacebo funda baba mfakazele funda ngizokumemezela izinto ezimbili ngisicelile kuwe Jehova vula lapha vula thisha uthisha eshoti thisha lo indabe eshoti akhulumi ngona memeza susa kude nami amanga namacebo unganginiki ingcebo unganginiki umpofu lencebo ngifunze awubambe kancane fani apho inkinga umuntu othanda into angenazo zona noma ungamkhengeza yiphi into sothanda enye isikhathi esiningi ubuka into zabanye abantu akakwazi ukukholwa ngokusekuye khuluma fani funa ngisuthe yeyi umuntu masesuthu inkinga la ngwale bamba kancane umuntu osuthu inkinga la isontweni umuntu onemali uyinkinga la isontweni ngoba uphula esikhonza imali yakhe asho noma ngabe yini usuthi somalini uJehova khuluma baba ngithi uJehova ungibani bani usho yakathenga insizwa ey'ntabeni zangakithi le phesheya kwey'lwandle kokuqala ukuthengwa imoto ithengelwe uNkulunkulu wakithi ebuhleni yasiyona ithenga iPajero wafika amaPajero ngathi mina hawu wambe imoto enhle kangaka yathi hayi le bhasikili lithengele ubaba amba iPajero ngayishaya isifuba athi iphelile imoto yakho yashayisa beyond repairs ayikho ungayezi into ethi ayifane nekashembe uqonda ukwenza njani awufunde baba funa ngibe mpofu awu ngebe yabona nje amasela aqakile nje amanye ubumpofu amanye aqakeba ayakholwa awu ube ukholo ugquba inkomo zabantu yeba abasena inkomo ngenxa yakho uyagqoka ingubo emhlophe yesontweni uyazi icela ukubuza nakumbuzo eManazaretha ingcwele ngiye ngicabanga umuntu obulala abantu ukuthi mayedlula ngasekhaya lo muntu wabulala uyise eyibona ingane zembethe izandla ingadlela ukuthi kuye kuthini kuye ngaphakathi endlule yesontweni uyayibona nasi ingane uyamazi uyise wabulawa kuye nasi ingane uyayibona sidli lutho
uyedlula uyokhoza ushembe ibuphi yoshembe omkhonzayo funda isekhona incwadi le funa ngibe mpofu ngeke ngilone igama likaThixo wami lone-ke shiya baba bantwana bahle bangcwele aphe kumnandi ukukhoza ngokuzethemba indlala ingabi into edlala kuwe kufana nomuntu ophiwa njalo uyahlupha ngoba wena uma ungasamphuza ukuzonda kanti lo muntu ngabe bathi sisho sithi ungamophi umuntu ufish mfundisi ukudweba ufish yebo alekhe umfundisi udweba ngeke ahluphe konke kwathi ngelinye ilanga abangcwele kwathi baninzi sikhuluma sasikhuluma nje la kwakhandwa khona imoto seyakhuluma ke insizwa nayo ekhula ngendlela yayo yakhuluma nje kimi nami ngase ngikhuluma yabona ukuthi kuze sikhulume kahle nale ndoda asithwensana ukukhonza kuyashesha ngoba wayesekhuluma amazwi athi ukushuba ngoshembe wami ngase ngithi mina uyabona ndoda empeleni kona uyabona ufana nemkhaba umuntu uma enomkhaba uyawubona umkhaba anjinga lona wakho nje yabona umkhaba wakho akusiyo umkhaba lo into eyinkulumo ngathi umkhaba oyiwo uba nentwanyana engathi ziyabamba umuntu uma ekhuluma kumla noma enwaya yakuzwakala kodwa nesisu seyinkulumo uyakhala ukuthi whoop mayima awufunda incwadi baba amazwi ahlala phela 29 uverse 1 29 verse 1 izasuke ilameke kabi nale ngithathe uGenesis 34 verse 11 ngikhona umbuzo ngifuna ukubuza sesifunda uGenesis 34 verse 11 bese ngiyawubuza lo mbuzo ngoba indaba yonakele bakithi yonewe imali yoniwa into zonke abantu abaphatheki angisho ukuthi nami ngiyaphatheka abaphatheki ngenxa yokuthi umuntu unemali iyakuyashenya insizwa yathi hayi mina ijazi leli ngiyolithenga nginazo ingabe embili sayibona seyilembethe funda baba wathi uShekemi kuyise uthi uShekemi kuyise nakubane wabo mangizuze umusa emehlweni uzokhule kuyalobola ngicela umusa baba lokho eniyakukusho lokho ngizakusho ngiyakuninika ngizoninika kona bizani kimi ukulobolo okukhulu bizani kimi ilobolo elikhulu nesipho ngiyakukunika ngizonika njengoba lona ibisi ezakusho kimi kepha nginikela nginika umntweni abe ingane yani ibe umkamhlala phansi baba phela abantu abagcwele lapha esondele bahlena abafazi bengabaloleli benzani besal abanye abagcotshiwe abalobolile bakipitile kodwa abagcotshiwe awathathwe lamajazi kusuka manje umuntu ehamba yogala bese yanikwa hayi ke angasemetheni la amasambane wasete indoda ikithi yemanazethamahle ubokuyolobolela indoda engakazi lobola unkosi yazo uzayibona ibise kangakanani siyazi edinga Yesu kumubona nathi nababisiweyo sasabela
ushathiswa umphumfundisi nawe lobola lini sikhathele ngabantu abakipite esontweni bese bagqoka amajazi ngoba imthethe kubo uyazi ingakanani belalwa amakhosikazi ethu abangenawo wabo ikhona incwadi mfana 2 kwaba sefili 2 verse 2 siyasithinga yasakumbunga nathi nababisiwe sasabela mubona wathumesi magabongo baba nenze ukujabula kwami kuphele uyabona sinenkinga lapha esontweni kuyakhuzwa kuyakhulunywa bonke abantu lethu unyazo ukuthi umsebenzi yaphika yiko ngokusho ngemsebenzi omungathula ngomlomo yini inkinga yokuthi umfundisi uyolawula la kunomunye umfundisi khona ungamtsheli la ubona ususu khuluma nenkinga enkulu umuntu azatshele kushabantu ngiyeza lapho ngisolungisa into ethize ukuthi sukaphi uyaphi nize nibe nokuqonda kunye uqonda kwethu kube kunye okuqinisileyo ngezenzo ninomoya munye bese hlanza umoya bamunye ninhliziyonya ningenzi lutho ngengane nangokuzikhanya kepha ngokuqhubeka akube munye nalowo ashayise ngabanye kunaye hlala phansi baba abantu baphathe ilona kakhulu ukuthintwa bonke bakhulu yini ungakuthi bahla abanye kunakhe uthi njalo ubaba yazi ikhona inhlonipho esidlala nobaba umfundisi umjado ungumkhwe wami ngoba wayekanye no babe into eyodwa manje umkhwe wami ngihlala ngigadile ukuthi ubaba kuthi ngumfundisi bese ngigibela phezulu kwakhe kodwa na ngifuna gathi ungagibeli phezulu kwami phela kusebenza ihlale kahle uma sikhompitha ngokuhloniphana uzokonakala yini kodwa mawuphile kahle ekhanda usethile nje kahle uzele nje uzele intombi ungathi ingane ingahlolwa uzele ngempela intombi usazi ingane zakho uzele uthi ingane ingahlolwa ufuna ukwenza vele hapho bekumnandi nje indodakazi yami igijima izongikhombisa ukuthi seyihloliwe ngafike sadumelana nayo ngathi hawu mntanami uyintombi angisho iyele yona angiphokanga kwesugcina sathintana sashayisana sadlala ithe hey bakilima ngabantu bakulobolesa udeli umuntu ongathunywa lapha ekhaya babize bame phezulu oshiplan bathengwaphi bona ulobolesa into engathunywa kodwa uyaqina ngenkomo elala kusevuka abantu bambe phandle kwathi inkomo uqilela ekhaya hayibo ake kube lo shiplan bafuthu ke kathi mayiqhamuzola kolubani ubani umasikahle ngala balenhlahla nami bantwana bahlaba ingwele saphiwa babo tate wethu nami ngaphiwa nomunye waphiwa nomunye waphiwa namaphiwa ngaphiwa utate wethu yinhle intombi yakothi isukile umuntu oqala nje kwathwa kusathwa khona ubhunguka kwaba lo wami bhunga wabaleka futhi manga ukuqili bamanese ethi bubi kabi hayi manje ingane ngoba ilotsholo umuntu ongakholwa ngeyomndeni akusiyo yami uqili lo akuseyona yakho basilotsholo ufuna ukudla inkomo zomuntu ongakholwa
uyohlatshiswa lapha uyahlabisa inyama yakhe eqiwe izinja. Ah. Malasa. Hey, angithandi le nto. Lokuthi hayi. Ishiwo ngenye isilwane le nto. Bantwana bahle, ngathi lena ngiphiwe yena wabaleka. Wakhamba seyiphethela ikilima ngala. Hawu Yesu nangithatha uthi yalobu uyambiza ubabe. Mfana nami uzolothola bani. Biza abantu bangababa ungalokuthi ubiza abantu sibe senele sothu nawo. Ababiza abanye ngalo ngiyamazi phela. Ngakele thini? Sabona mfowethu akwazi ukwesabela. Uzothini ngizolobola phela kuna ukumemeza ishe sangweni kuyangena. Oh uzolobola phethe malini 2000 rand athi imali engaka. Inkomo engaka iningi kakhulu. Wathi ungubani wena ngazisho igama la wathi ungitshelile ngawe. Kuthi ngakunaki ngoba ufuna umganisela ikhehla lamaNazaretha. Wasiyabaleka ungitsheliwe ngawe ngathi ke mina hayi ke khipho ithandayo washa 2000 rand phela ngathi baba le mali wathi ngiyamele ngafaka ephaketheni alifowethu ngikunika yena uyongitshela masenzo ubuye bese niyashada kwaphela amaviki amathathu amane ongifonela akasamazi ushonephi ngathi ya imali sengiyidlile kozongi kodwa manje kuyi uyazi ukuthi ingane akususuku olodwa ingane uyakha uyikhethe njengenkomo wafuna nani bafowethu ayithi ngebuhlungu ukuthi ingane uyezisa into ongathanda ubenziwe kweyakho ayithi ngempi uma uyingane ukhuluma usewente egabeni kokukhuluma kwengane engathi ukukhuluma kwakho ngalingana wena ngicela lapho incwadi Titus 2 verse 2 ngoba inkinga yazi uthe ubaba abantu bangashayo sakhala makhosi athawu ubaba uthi abantu abangashayo kanti ufuna ukuyiveza igebengu amahlazi esiwezwa lapha seziwashe lokuba khona wathi ngabashayi bazovela ukuthi abesilisa abakhulile ayikho inkinga njengoba bamafuthe ekhaya usobusa ingane yakhe uphule sipho athi angimazi wazonina wena usebenzini ababe ngabaqondayo abaqotho abahloniphekayo abaqinisekileyo ekholweni kwabo nasekuthandeni nasekubekezeni nasekomama kunjalo abesifazane abakhululeyo abahambe ngokufanele ubungcwele bangabi abahlebayo bangabi izidakwa bafundiswe okuhle ukuze bafundise abesifazane abakoti babonele kuye abasha bathande amadoda abo phansi bathande nabantwana babo umama ufaka indaba yomakoti wami hayi ngangiganwe inqoko okwawuthi basongizima ngiye kumama wathi awuhlongwane nakusengonakalela athi lethi kimi hayi umuntu ozathi mayiqhamukeze ekhaya athi angathi nangimama athi uthapha ngezini ngoba uyazi usazotshala amanye ameva kulana ndiwakhipha kulo mngane ayotshela umngane ukuthi wehlushwa yimi ungene ngane endabeni umngane ayotshela umngane ukuthi ngilagane lithembi uzoba namakhosikazi la ekhaya loluthando luthuli nadlulama
masina ingelo uthena ngisasebenza ayikho into uyibona ukugcina umuntu wesimame makwagibela ebhasini labantu abangena u10 ebusuku kwathele kwagibela amaNazaretha a14 esiphosisweni athi mayingena eminyango yathi ihliziyo kimi yaqala idebate sathe mayingena sithi sama ngasemnyango asukuma amadoda athi hlalani labo mama ngoba babegqoke njengamakhosikazi mbeka umfaniso uthi engathi lo sonto naye yamfanisa uthi bana edrobheni engathi lo nisonto naye phela manje bayincele isikhathini samanje sidla hlala phansi emlungu usebenzisana esikhathini samanje sidla zonke into ziyakhanda kayibonge inkosi amen ake usinto sesethuze kwakho waganwa nini asiyadluli lapha hawu ithinte nejazi phela igqokile waganwa nini mfowethu waganwa nini uphendula abantu ingakhe waqhayisa ngejali inkomo mfowethu mngaka utshela kwakhe kuqopha phambi kwamanazeli kwakhoyisidla ubani othaguka phambi ubusisi ungaqhoyisile hayi abathathu amajazi bafuthu ubani wenhlasuthi msubeli ugqokeni ugqoke ingubo nomuntu nje uphethe niphi bathi ubonakala ngokahlophi umuntu uthi awudotshwa ngendawo uphethe umuntu khona ekhaya wakho ziphi izindlu uyahletshekile uyacela omunye unkosikazi uyohlala lapho ngoba nawe uyohlala kwetshekile ngoba phela ngathi ngabe kutaleke kuyohlolwa ukuthi nje ube uhlala kuyiphi lo uzohlala yiphi lo ikhona incwadi hawu uJeremiya uthini 15:6 athi lo siyalwa sincengwa siyelwa kasizwa umuntu ongaphatheke ufana nomuntu ongakwazi ukuphatha umyeni wakhe maye uyasigibela la esontweni angithi phela vele umyeni wakhe akwazi umhloniphi uzokuhlonipha kanjani wena engamhloniphi umyeni wakhe uzakungena ngakuphi hayibo uganwe nini sikadlule lapho uganwe nini wena ulahlile uSujehova uthi wena hayi awubambi kancane ufuna ukushola indaba engisize bamba kancane phana ayithi ebuhlungu uthi oganza ingane yamaNazaretha wazi ukuthi ngamaNazaretha uthi egcineni bese uphinde isiphuphuka sebafaka amaveli abo usuyizinga nje wena ozoganisa lapha yenzani into yodwa mfowethu umshado wobuNazaretha ngiyacela nama-TV ungaphumi umshado ucubile akuphumi umshado wodwa amaNazaretha amen umbulela mase kuthiwa umntana aqabula omunye phambi kwabazali bakhe uyasho umfundisi asho umfundisi Mathonsi athi wancena kwanongoma wathi ayihlatshwa lokhu ungakubukiki ngiyazi awuswani nakho khona inkosi wena ithini incwadi wena ulahlile uyaqala uJehova uyaqala lengane yakho uthi igalile seyiyaliwa wena ulahle umuntu obezayenza benothando longapheliyo wathatha ongayazi wabaleka lo zakuhamba naye wabuyela emuva sobuyela emva kanjani ngoba uthe uyiNazaretha ngiyakulula isandla sami kuwe ngikubhubhise ngikhathele ukukhawukela phansi kusesekubelini ukhuzwa wena unetama okudimali njalo kumenyezwa yebana usondele ngapha yini inkinga kuwe ubahlazelela abantu bakho le ndaba yokuthi ngizawona ngihlatshwa ngimfundise ngiqophe mase ngifune nginikele uSamanazareth niyohlalela abafundisi abadala iphele akisidala isoko sami yosidla futhi
akubuye umndeni wami uzongitelela hayi le mali lapha kuthinde kaShemba kusiya abanye abantu Manje futhi samnika le mali usho njalo eyinsizwe nengisho iculo ithi hey sasiyidamzela nje imali lapha yobhabhadisa lezokushadisa singacabene kushunquthuli hayi manje asazocabana nobani wena usacabana usayiphethe imali bhasopo usayiphethe namanje senomsindo kwenziwe yini ufuna ukusebenza wedwa usebenzelani wedwa bayepha abanye ungani ufuna ihloniphi uhloniphe into eshokuwe kodwa ulihloniphe abanye abantu Thixo Nkosi yamakhosi ucabangile nje phela awukwazi ukuthi ingane mazingahlolwa ungayiqobe hey basakile odelo lamgoqweni futhi mangabe khona umuntu ezazi kahle ukuthi lento abathi yimbi ngiyayenza wezani pho awuhosheki ngani awuhosheki ngani uyayenza lento abantwana bakho bazofunda siphi ifundo baba mangabe ungenaso ifundo isiqondileyo uyathola namakhosikazi konke kuwe uqobe sawufundana ingane emva kwakho ngoba ingane futhi ibone inyathela nje yathi ngalankala mntanami wesiwa yini wena uhambe ligeke yathi mfuze wena baba wathi mina ngiqonde yathi hamba uzohamba la uhambe khona yambi ngalankala yayo uhamba umntwana wayo kwafana Paul zakuhlonipha kanjani ingane zakho mangabe ungakwazi ukuhlonipha uqobo lwakho ufuna ukuhlonishwa nohlonipha umuntu ikhona incwadi lawo ke ayangena kama 29 amasahlala phe 29 verse ayikho into yenze ebuhlungu njengoba makoto ongakwazi ukuhlonipha isizalo uzathi mase wenza umaya kwakhe sengaseke emhlabeni baba nako uwezela ubani ngoba wehlule kumondle saphila umuntu olulekwa kaningi eyenza intamo yakhe ibe likhulu wafohlozwa masinyana shiya baba lokali umhlangano kwekhuza wena wedwa sezibaba bakhuzayo la uma ufuna ukuhlonishwa ihloniphe wena kuqala nikhona enkosini amen ya uthi baba ngelinye ilanga kwenye insizwa angeze kuyisho ngizayisho ngibuye nganeno iyazazi yona kodwa iyazazi insizwa sasiphambuka baba uxabene nomfundisi wathi baba hawu lona nibangani naye wathi lona cha baba uzenza ushembe mawungekho asifuni ukulalela leyo nto wezani wathi one ushumshumeyili wathi 1 wathi 2 wathi 3 lethike lasezulu laselithi ungakabani wena washo lona ngithi kubhuti wakho angithi ngilenda kahle mfowethu umshumeyili angithi lona kubhuti wakho wathi inenkinga eyodwa umfundisi heza kumthuma mosesogweni wena ngeke uthume kuye emlando esogweni mina ngiye esogweni thuma befundisi uma ungafuni yena uzawulanda obani esogweni lihle
phela nguwothi kusebenza fana 7:17 abaseRoma umlungu uzongibhansela 128 uzongibhansela mlungu 128 funda lesi izafeksimina asemina okwenzayo bamba lapha yabo le mali uyithatha ngenkani akusiwe wada sekuthiwa yekela ngeke usayeka vele uyisayeka wathiwa yekela wadla angiphinde uganweni uqosheka kanjani isitawu siphi uhlaleleni phakathi kwethu ngoba wena ufanele kubona okuhlala kimi akusiminya yazi mina manje nje ngaphi inkonzo ngikhuluma nayo indaba akusiminya okwenza ukona okuhlala nami ngiyazi yebo akuhlala okulungileyo seze yayekela uthi bakuloya beza zonke izinto cha yilento lapha ngaphakathi kuwe ngisho enyameni yami uyagula unento zonke uyahlupha kukhona kimi ukuthanda kodwa ngiyathanda ukukholwa kepha ukwenza okulungileyo ngikwenza njengekholwa akukho kimi okulungileyo ngikuthandayo uthandayo angikwenzi kepha kube engakuthandiyo nokubi nawo konke ekuthandiyo ngiyakwenza kepha uma ngenza lokhu engingakuthandiyo akusimina okwenzayo ukona okuhlala kimi phansi baba angeke makhosi ke nimenzele ukuthi umuntu onento emphethe ngaphakathi uzame ukhuza la afike ngale ayiqale phansi ukona ukuhamba naye ngaphakathi kwami ngedwa sekukhona isitha sami simina ya nangu umkhonyana wakithi wathatha intombazana yashona wabuya kwahlatshwa ufunenye eshaya inkomo tanke emkhonyana waganisela uganele kuphi uganwe nini uyasibona lesiphiwo sicela ukuthi kufakele inkinga manje usake nje waqweswa nini ngoba phela khona bokungabazi baqwesa umbuzo ufaka isiphiko kodwa uzawubona umshado nakhe naye sikhumbule isiphiko bazakuphathela uthi ungaqwesa ubuye usithathe ngoba phela yedwa indaba isihlo uzawuya kanjani edlweni ngoba uyasazi batwana batha bengcele ikhathi ngekajawopha ngisacela umlungwana lapha angithintele amavesi amabili ebese ngivala inkonzo yami engiyiphiweyo awuthe mayifika umfoka Mdluli wathi hawu uthi baba phatha inkonzo wathi mina amen Mdluli ngithandazise ngiyamcela uNkulunkulu athi angisho uthi angibuza uthi ugalweni uthi angibuza uthi ugcotshwe ubani ungaganiwe wakhipha mali ayiboni into badla xovekile manje ngawe thatha mlo mavesi amabili ngokuqhasha
Gesele imilomo Give me
Nkosi yamakhosi epothweni bothi angiphake kulo ngigcina ngaloko baba. Nkosi yamakhosi kunezizwa ezintathu zimbili intathu ngami siye sithi mahleli sicabana noma sixoxa nje shepe ngokuzima bokuhamba nawe ebese siyebuka nenjuku ezishayayo. Nkosi ngiswele imlomo engabunga ngayo ngesikhathi ngangikuso wangithwala. Sibuya lapho Nkosi kwamvelela uShosi wamthwala. Nkosi kunengane kaMdluli eyawa nje esikolweni iphila isiphenduka ingane kwane ekhaya. Ngisho amanazarete uqobo athi pho ehamba ngayo nosheba isidingane ingane yakhe. Mkhumbule baba injalo nje uyishintshe uyenze ibe utho. Laba fowethu Nkosi kunoma mweli olusi inkomo kade inkomo konke nje kwaMdluli kube noma Mnyanto Shozi ungamhluphi umuntu njengoma Mnyanto ngiwenza ngawo wonke amandla mfowethu ngoba uyawubona mhla kuphela yena ukuthi umhlaba unjani. Ngiyacela Nkosi yamakhosi ukuthi nami wangikhumbula amanazarete ayakwazi ukubuka umuntu ukuthi uhlalaphi aye emzini kababa futhi ukuthi ngihlala ekhaya kanti ayathi akunamosi asinazo cha ikhona Nkosi siyakhile futhi yaqhubeka. Njengoba ngithetha ngokugana nje ngisho ngoba ngibusile ubunzima bokulobola sengizoganwa futhi uzosiza liphele ekhaya kababa. Ngiyabonga Mlungwana, ngiyabonga Mathabela ukungalekelela. Inkosi ibusise izilwayo yabusile ehlalo zobukhosi baba. Siyabonga amazwi omnene sophume umfundisi wenkosi inkosi izimbusise. Sizovala inkonzo yesabatha lesekuseni ngesihlabelelo samakhulu samashumi ayisikhombisa nesikhombisa 77. Sizocela umvangeli uDladla wasepopozela asolele isihlabelelo inkosi imbusise. Inkosi ibusupha ngabangcwele.
Asibonge. Dlula Makhoba washiya amabele